Cái đồng lạc ở sân trong ba đến được tôi sẽ may ban và kinh tế rồi hai cái một quân cái cả những trung tâm lục và chủ tiêu chiều điếng nên lục Will Smith rồi hỏi lục Will Smith nên lục chiều điếng phần nhân sự gặp về cái sản phẩm mình cái mình coi là được xét và mình về replay với sau sử dụng bây giờ luôn đi dưới rồi mình sau sử dụng tiếp việc trong người lạc ở sân của mỗi nhà nông kia sẽ phá rồi sau mình cho sử dụng từ cả những quân nhân họ đi ở quân nhân điều đó mà hỏi cho anh làm án và trong những công tập đó và xong họ có nhà sản phẩm nghiên cứu nó để người ta có để chương trình luôn trong các cơ sở sản xuất reset nơi người đi về mai số biết các quan đơn năng một đặc tiếp và một lượng yêu xử lý để bán cho một đặc tiếp cà phê mong rồi bây giờ sản phẩm để đi trải đi lượng yêu xử lý thì chúng chọn người rút người nông rêu không sử dụng. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the press conference of today. And today we will conduct a press conference on the death of Ieng Sary. He is one of the accused in this court, and he died this morning at 8:45 p.m. Lúc lắc số sân lúc năng lo bờ miên từ khai chung là sang bờ miên rồi vì ở mấy người để các con từ năng bộ đảng tiếp là về cả làm được khai định từ hết trong sâu của cô ở bên cái này từ lúc lắc số sân là về còn lo bờ miên một đốn các con từ năng bộ đảng tiếp là bom lô Ieng Sary để chỉ xin chọn cháu để còn ở trong người ta có lo bờ miên một hai trong bên cạnh này. Last person will give you a brief information concerning the death of Mr. Ieng Sary, and I will hand over the floor to him to give you the brief information and other additional information concerning Ieng Sary's death. We understand, obviously, that many are disappointed with what has happened, and disappointed with the fact that the court cannot complete the proceedings against Ieng Sary. បាទខ្ញុំយល់ដឹងច្បាស់ថាប្រជាជននិងបងប្អូនរបស់គ្នាមានការអះអាងស្រពន់ចិត្តដោយសារតែមរណភាពរបស់លោកIeng Saryនេះរបស់លោកIeng Saryហើយនឹងដោយសារតែយើងពុំទាន់បានបំពេញកិច្ចការកម្មកិច្ចទាំងស្រុងទៅលើលោក According to Cambodian law, criminal proceedings end when an accused person dies. បាទយោងតាមច្បាប់នៅក្នុងច្បាប់របស់កម្ពុជានេះគឺថាជនជាប់ចោទទទួលមរណភាពនេះគឺថានៅពេលដែលគាត់ទទួលមរណភាពគឺត្រូវតែបញ្ចប់ទាំងអញ្ញាទៅលោកគាត់ So the trial chamber will issue a formal decision terminating the proceedings against Ieng Sary. ដូច្នេះនាពេលក្រោយនេះគឺថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនឹងចេញជាសេចក្តីសម្រេចមួយដើម្បីបញ្ចប់ឬក៏លុបរំលត់បណ្ដឹងអញ្ញាទៅលើរូបលោកIeng Sary. But it is also important to remember that case 002 is not over. ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំក៏សូមជម្រាបថាសំណុំរឿង002នៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយនោះទេ The charges against Nuon Chea and Khieu Samphan, the two co-accused in case 002, are not affected by the passing of Ieng Sary. ដូច្នេះបទចោទទាំងឡាយដែលដាក់បន្ទុកចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទចំនួន2នាក់ទៀតគឺនៅមិនទាន់បានរលត់នៅឡើយទេយើងនៅតែបន្តធ្វើការចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទដែរ And the court, the ECCC, will continue its proceedings against Nuon Chea and Khieu Samphan. ហើយអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជានឹងបន្តនីតិវិធីតុលាការទៅលើរូបលោក Nuon Chea និងKhieu Samphan បន្តទៀត The rules of the ECCC are such that when a detainee dies, the prosecutors needs to establish the cause of death. យោងតាមវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអវតកបានចែងថាក្នុងករណីដែលជនជាប់ចោទណាមួយទទួលមរណភាពនៅពេលនោះថាបញ្ញានឹងធ្វើការកំណត់អំពីមូលហេតុនៃមរណភាពនោះ And this is why we have the co-prosecutors with us, because they have been doing work on the hospital this morning, and they will tell us more about what is their role in this. ហើយដូច្នេះហើយយើងនៅក្នុងពេលនេះយើងមានវត្តមានរបស់
ខាងសហគ្រាសញ្ញាតែគាត់នៅពេលមិញនេះគឺបានមកបំពេញការងារនៅមន្ទីរពេទ្យនេះហើយគាត់នឹងជម្រាបអំពីទូនាទីរបស់សហគ្រាសញ្ញាថាទៅធ្វើអ្វីខ្លះនេះបាទសូមរំជើញលោកអរគុណឡាស់សូមរំជើញលោកជារៀងដែលលោកជាការជាតិនៃអង្គលោកចាស់វិស័យតុលាការកម្ពុជាផ្ដល់ព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធអ្វីដែលលោកឡាស់អរសន្និដ្ឋានថាបញ្ញាទៅធ្វើកំណត់ហេតុឬជាការអភិជាទៅលើហេតុផលនៃមូលនិធិរបស់ប្រជាជនជាប់ចោតនៅក្នុងសូមរំជើញ Thank you, Mr. Laskosen. Now I would like to give the floor and invite Her Excellency National Co-Prosecutor to give further information concerning the role of co-prosecutor to determine or to make any report concerning the death of the accused. Thank you, Mr. Demswanarong, and welcome to all press, international and national press officers who are participating in the press conference today. And I would like to make a press release concerning the death of Mr. Ieng Sary.លោកIeng Sary បានទទួលមរណភាពនៅវេលាម៉ោង 8:45 នាទីម្នេះនៅក្នុងពេលមិត្តភាពខ្មែរសូវៀតក្នុងរាជធានីភ្នំពេញក្នុងអាយុ 88 ឆ្នាំ Ieng Sary died this morning at 8:45 a.m. at the Khmer Soviet Friendship Hospital in Phnom Penh. He died at the age of 88 years old. គ្រូពេទ្យព្យាបាលលោកIeng Sary បានបញ្ជាក់ថាមូលហេតុនៃមរណភាពរបស់លោកគឺបណ្ដាលមកពីអស់សមត្ថភាពនៃបេះដូង The cause of death has been certified by the treating doctor as irreversible cardiac failure. ក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំចុងក្រោយនេះលោកIeng Sary បានចូលសម្រាប់ព្យាបាលនៅមន្ទីរពេទ្យទីខ្មែរសូវៀតជាច្រើនលើកពីរសានៅលើកចុងក្រោយនៅថ្ងៃច័ន្ទទី4ខែមីនាឆ្នាំ2013ដោយសារអាការៈពួតចង្អោរនិងចុកសោយបេះដូង Over the last year, Ieng Sary has been admitted to the Khmer Soviet Friendship Hospital on numerous occasions, with the last occasion being on Monday, the 4th March 2013, where he was brought here suffering from cardiac failure and vomiting. លោក Ieng Sary មានប្រវត្តិជំងឺបេះដូងយូរមកហើយ Ieng Sary has had a long history of heart disease. អនុលោមតាមវិធាន32ស្ទួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកការិយាល័យសហគ្រាសញ្ញាមានភារកិច្ចកំណត់មូលហេតុនៃមរណភាពរបស់ជនជាប់ចោទដែលកំពុងជាប់ឃុំឃាំង Pursuant to Rule 32 bis of the ECCC rules, the Office of the Co-Prosecutors is tasked with determining the cause of death of an accused person who dies in custody. ក្រោយពេលលោកIeng Sary ទទួលមរណភាពនៅព្រឹកនេះមន្ត្រីបុគ្គលិកនៅក្នុងការិយាល័យសហគ្រាសញ្ញាបានចូលរួមបំពេញភារកិច្ចដើម្បីកំណត់អំពីមូលហេតុនៃមរណភាព Since Ieng Sary's death this morning, members of the Office of the Co-Prosecutors have been engaged in the process of determining the cause of death. ការិយាល័យសហគ្រាសញ្ញាសង្ឃឹមថានឹងអាចចេញសេចក្តីសន្និដ្ឋានមួយនៅក្នុងរយៈពេលប្រមាណថ្ងៃខាងមុខនេះហើយនឹងចេញរបាយការណ៍ស៊ើបអង្កេតផ្លូវការមួយដែលនឹងត្រូវដាក់ទៅការិយាល័យរដ្ឋបាលនៃអវតក We expect to reach a conclusion over the coming days and will produce an official investigative report which will be filed with the administration of the ECCC. អនុលោមតាមវិធានផ្ទៃក្នុងសហគ្រាសញ្ញាមានឆន្ទានុសិទ្ធិបង្គាប់ឲ្យធ្វើកសលវិច័យវគ្គកាត់សាកសពក៏ប៉ុន្តែក្រោយពីពិចារណាប្រវត្តិសុខភាពរបស់លោកIeng Sary នាពេលកន្លងមកនិងក្រោយពីបានទទួលភស្តុតាងពីគ្រូពេទ្យព្យាបាលនិងសាក្សីនានាព្រមទាំងមតិយោបល់របស់ក្រុមគ្រួសារលោកIeng Sary និងក្រុមមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់សហគ្រាសញ្ញាយល់ឃើញថាការធ្វើកសលវិច័យវគ្គកាត់សាកសពនៅពេលនេះពុំចាំបាច់ធ្វើឡើង
The co-prosecutors have the discretion under the rules to order an autopsy. However, taking into account Ieng Sary's prior medical history, the evidence obtained so far from the treating doctor and other witnesses, the views of Ieng Sary's family and his defense team, the co-prosecutors in the circumstances believe an autopsy is not necessary. សាកសពលោកអៀងសេរីត្រូវបានប្រគល់ជូនក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ដើម្បីរៀបចំពិធីបុណ្យសព Consequently, the body of Ieng Sary has been released to his family for the arrangements of his funeral. ការស៊ើបអង្កេតនាពេលនេះនៅពុំទាន់បានធ្វើឡើងពេញលេញនៅឡើយទេហើយការិយាល័យសហគ្រាសញ្ញាសង្ឃឹមថានឹងបញ្ចប់ការស៊ើបអង្កេតក្នុងរយៈពេល 2-3 ថ្ងៃខាងមុខនេះ That said, the investigation is still not complete, but is expected to be finished over the next few days. ពាក់ព័ន្ធនឹងបទចោទប្រកាន់លើលោកអៀងសេរីដោយយោងតាមមាត្រា7នៃក្រមនីតិវិធីគ្រប់គ្រាន់នៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានចែងថាមរណភាពនៃជនជាប់ចោទនាំដល់ការរំលោភបណ្ដឹងអាជ្ញាប្រឆាំងនឹង As to the charges against Ieng Sary, Article 7 of the Cambodian Code of Criminal Procedure provides that death of an accused person extinguishes any criminal action against that person. សហគ្រាសញ្ញាជឿថាបទបញ្ញត្តិនេះអាចអនុវត្តបាននៅក្នុងករណីនេះហើយនៅក្នុងពេលសមស្របខាងមុខសហគ្រាសញ្ញាសង្ឃឹមថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនឹងចេញសេចក្តីសម្រេចផ្លូវការមួយលើករណីនេះដែរ The co-prosecutors believe that this provision is applicable here, and in due course, we expect that the trial chamber will make a formal determination in that regard. សហគ្រាសញ្ញានឹងបន្តធ្វើការងារនេះជាមួយនឹងផ្នែកផ្សេងទៀតនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជានិងបុគ្គលពាក់ព័ន្ធដើម្បីបំពេញភារកិច្ចដោយមានចែងនៅក្នុងវិធានផ្ទៃក្នុងហើយនឹងធ្វើការជូនដំណឹងដល់សាធារណជនជាបន្តបន្ទាប់តាមរយៈផ្នែកកិច្ចការសាធារណៈ The co-prosecutors will continue to work with the other sections of the court and other relevant persons in fulfilling its mission under the rules, and will also keep the public informed through the public affairs section. Thank you. សូមអរគុណលោកជំរាបជម្រាបដែលបានផ្ដល់ព័ត៌មានសង្ខេបយ៉ាងខ្លីជុំវិញមរណភាពជំនាញហេតុផលរបស់ទីវិទ្យាទីរបស់ការអនុញ្ញាតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការផ្លាស់របស់ជំនាញចោតអ៊ីងសេរីឥឡូវនេះសូមជូនមីក្រូទៅដល់គ្នាយើងបើសិនជាស្មានរបស់ទីsomething perhaps if people would like to ask any questions, we're happy to respond. បាទអញ្ចឹងគឺលោកវាស្មីគាត់បញ្ជាក់ថាប្រសិនបើអ្នកផ្សាយទាំងអស់មានចំនួនណាមួយចង់សួរនោះគឺថាអាចធ្វើជាសំណួរបានបាទសូមជឿ Please Okay. Can you state your name and who you represent? Bill Smith, Robert Carmichael here from the Deutsche Press. There's been a lot of criticism, some criticism anyway in some quarters, that having such a lengthy and detailed prosecution charge sheet against the defendants means that this trial was always going to be too long for now at least one, if not more, of the octogenarian defendants. What does the prosecution say about that? Did it overreach itself with these lengthy charges? គាត់មករៀបគាត់រៀបបាត់នឹងតាក់គាត់បានដែរគាត់មកពីសាកលវិទ្យាល័យហើយគឺគាត់លើកឡើងថាមានការរិះគន់នៅមួយចំនួនដែរពាក់ព័ន្ធនឹងខាងនីតិវិធីដែលបានធ្វើឡើងទៅលើជនជាប់ចោតនេះគឺថាមានរយៈពេលយូរហើយអស់បន្លាយណាស់ហើយវាបន្តអស់បន្លាយដូច្នេះនៅលើជនជាប់ចោតហើយយើងឃើញថាជនជាប់ចោតគាត់ទទួលមកអាជីពមួយរួចហើយទទួលមកអាជីពហ្នឹងថាតើខាងសាភិញ្ញានេះចូលយ៉ាងម៉េចថាឆ្លើយតបទៅនឹងការរិះគន់ការលើកឡើងនេះយ៉ាងដូចនេះដែរ Thank you, Michael. No, I don't think so. As you know, the indictment against Ieng Sary and the other accused was quite lengthy in terms of the number of crime sites and different charges we had against them. But as you know, prior to the case commencing,
the trial chamber severed the indictment to a smaller portion of the indictment. And so, in fact, what's being prosecuted is probably about 1/5 of the original indictment. And certainly up until a few weeks ago, the prosecution had been of the view that the case would finish in about 4 months' time. So there was never the intention of the prosecution to extend the case to the full length of the indictment. So in fact, the case has perhaps I'll stop. បាទចំពោះខាងការិយាល័យសកញ្ញាវិញគឺយើងខ្ញុំពុំយល់ដោយនឹងការចោទប្រកាន់នោះទេតាមការពិតទៅគឺថាជាការកាន់បញ្ជូននៅលោកអៀងសារីនិងជនជាប់ចោទផ្សេងទៀតទៅក្នុងជំនាញនោះតាមពិតវាមានវែងវាមានច្រើនទំព័រឲ្យនៅក្នុងនោះច្រើនទំព័រវាមើលទៅវាយូរមែនក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែទីតាំងបទល្មើសនិងបទចោទប្រកាន់នោះនៅក្នុងនោះវាច្រើនហើយយើងដឹងហើយថាក្រោយមកទៀតនោះមុនពេលដែលមានការជំនុំជម្រះគឺថាអង្គជំរះបានសម្រេចធ្វើការបំបែកសំណុំរឿង002នេះឲ្យទៅជាផ្នែកតូចៗនៅក្នុងនោះហើយនៅក្នុងនោះគឺថាយើងឃើញថាបទចោទប្រកាន់នៅក្នុងនោះគឺធ្វើឡើងក្នុងនោះគឺ1/5នៃបទចោទឬក៏អ្វីៗដែលមានចែងនៅក្នុងកិច្ចការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះនោះទាំងមូលនៅក្នុងរយៈពេលប្រហែលសប្តាហ៍ចុងក្រោយនេះគឺយើងដឹងហើយថាខាងកញ្ញាបានបញ្ជាក់ឲ្យថាសំណុំរឿងនេះនឹងអាចនៅក្នុងវគ្គដំបូងនេះអាចបញ្ចប់ក្នុងរយៈពេល4ខែខាងមុខនេះហើយអ្វីដែលយើងធ្វើនេះមិនមែនថាសុំឲ្យធ្វើការដាក់បញ្ចូលធ្វើការជំនុំជម្រះទាំងមូលទៅលើបទចោទឬក៏ទាំងស្រុងនៅក្នុងដំណាក់កាលនេះនោះទេ So that the case we envisaged would have taken about 1.5 years, and we still plan that to be the case. And I think for comparative cases in other courts and other tribunals, it's viewed to be a reasonably moderate or shortish case. I think the main complication is the age of these accused. As you know, prior to them even arriving at the ECCC, they were very, very elderly people, and the possibility of death is always hanging over people at that age. So, most importantly for us, we think it's at least been a good legacy for the court that the court has pursued people responsible for crimes or responsible allegations against them up until quite an advanced age. It's important for the principle of accountability, but I don't think the prosecution is overstretched because of the several indictment put into place. បាទជាក់ស្ដែងពីការទៅខាងដំណាក់កាលអភិញ្ញាការិយាល័យសហបញ្ញាមិនមានចេតនាមួយធ្វើការពង្រីកទៅជាទៅលើការចោទប្រកាន់នេះទេសំណុំរឿងដែលកំពុងធ្វើការជំនុំជម្រះនេះនឹងអាចចំណាយពេលសរុបទៅរយៈពេល1ឆ្នាំកន្លះហើយបើសិនយើងព្រៀបធៀបជាមួយនឹងសំណុំរឿងនៅតុលាការផ្សេងទៀតនោះគឺថាវាអាចជំនុំរឿងរបស់គេមានលក្ខណៈតូចហើយនឹងវាអាចមានរយៈពេលខ្លីជាងសំណុំរឿងដោយសារតែរឿងស្ដីគេតូចៗហើយបើសិនបើយើងពិចារណាភាពស្មុគស្មាញមួយទៀតនោះគឺដោយសារតែវ័យនឹងវ័យរបស់ជនជាប់ចោទមុនពេលដែលមកដល់នៅវត្តនេះគឺថាជនជាប់ចោទទាំងអស់គឺគាត់មានភាពចលាទៅហើយដូច្នេះហើយយើងតែងតែដឹងថាពីលទ្ធភាពដែលគាត់អាចទទួលមរណភាពក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមជម្រាបថាអ្វីដែលសំខាន់បំផុតនោះគឺការបន្តទុកនៅពេលដំណើរល្អមួយសម្រាប់តុលាការនេះគឺដោយសារតែយើងបានធ្វើការចោទប្រកាន់ទៅបទចោទការចោទទាំងឡាយដែលដាក់បន្ទុកទៅលើជនជាប់ចោទដូច្នេះនេះគឺជាការគោរពទៅលើគោលការណ៍នៃការទទួលខុសត្រូវមួយ បាទជាការពិតទៅលោកបានលើកឡើងអំពីការបំបែកកិច្ចដំណើរការផ្នែកទីនេះកិច្ចដំណើរការផ្នែកទីនេះគឺលោកបានបញ្ជាក់ថាមានចេតនាណាមួយគឺការពង្រីកឲ្យមានជំនួយដំណើរការនេះក៏ប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជាមិនធ្វើការពង្រីកឬក៏លើកឡើងពីបញ្ហានេះតាំងពីដំបូងក្រោយទៅពេលដែលមានការបំបែកកិច្ចដំណើរការនេះហើយគឺលោកបានពីការបន្ថែមទៅលើការផ្នែកទីនេះចូលក្នុងនោះ That's a good question. I think
There's certainly a public demand from many people in Cambodia that investigations were conducted in relation to significant crimes that occurred around the country and represented what in fact happened. Of course, បាទខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលយើងបានធ្វើឡើងនេះគឺជាការទាមទារនិងការចង់បានរបស់សាធារណជនតែប៉ុណ្ណោះការស៊ើបអង្កេតទាំងឡាយដែលយើងបានធ្វើឡើងនេះឬក៏យើងបានធ្វើការដើម្បីឲ្យមានការចោទប្រកាន់នេះគឺជាការតំណាងទៅលើបទល្មើសជាច្រើនហើយវាជាតំណាងរបស់បទល្មើសទាំងឡាយដែលបានកើតឡើងនៅទូទាំងប្រទេស Of course, there could have been a choice to simply investigate one small crime site and at the beginning, but whether or not that would have satisfied the public in terms of trying to get some truth as to what happened, it's quite arguable and debatable whether that would have been satisfactory to the public. បាទពីការពិតទៅបើសិនជាពិចារណាទៅគឺថាវាជាការល្អបើសិនបើយើងធ្វើការស៊ើបអង្កេតទីតាំងមកពីតូនមួយពីដំបូងមកហើយយើងធ្វើការជាមួយគ្នាតាំងពីដំបូងមកប៉ុន្តែករណីដែលយើងពិចារណាទៅវិញនេះថាតើអ្វីដែលយើងបានសិនជាយើងធ្វើទៅឆ្នោតតើវានឹងបំពេញទៅតាមការចង់បាននិងតម្រូវការរបស់សាធារណជនដែរទេ So in the end, I suppose we struck a balance between an investigation that brought to light many facts that occurred during that period, and as we approached trial, we certainly agreed with the chamber that it would not be wise to have a trial that runs for 3 or 4 years. So it was a balance, it was a compromise. ដូច្នេះហើយក្រោយពីពិចារណានៅទឹកពីទាំងអស់នេះហើយទើបនៅចុងក្រោយនេះយើងគិតពិចារណាថាយើងត្រូវធ្វើការស៊ើបអង្កេតទៅលើអង្គហេតុទាំងឡាយណាដែលចង់ឲ្យមានការយល់ដឹងដល់សាធារណជនហើយនៅពេលដែលការជំនុំជម្រះឈានចូលមកដល់នោះគឺយើងក៏បានលើកឡើងពីយោបល់ពីដល់ជំនុំជម្រះថាវាជាការល្អប្រសិនបើយើងកុំឲ្យសកម្មភាពនេះធ្វើការជំនុំជម្រះរហូតដល់3 ឆ្នាំទើបយើងមានការបំបែកទៅលើកិច្ចដំណើរការទេទីនេះ And just to finish, I think when you prosecute people of such an advanced age, it's always going to be a gamble as to how long they will survive. And so, certainly from the prosecution view, we felt that it was important to have a process of accountability. Now, whether we reach the end for any particular accused, perhaps that can be sometimes less important than a proper process taking place, adjudicating on allegations, extremely serious allegations against them. បាទដោយសារតែបញ្ហានេះហើយទើបយើងយល់ឃើញថាជាការពិតទៅយើងត្រូវតែបញ្ចប់ការចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទដែលគាត់រៀនរៃទៅទីហើយតែគាត់កំពុងយើងដឹងថាគាត់នៅរស់រានមានជីវិតនោះមិនយូរទេក៏ប៉ុន្តែយើងយល់ឃើញថាដំណើរការនៃការតម្រូវឲ្យមានការទទួលខុសត្រូវនេះជាការមួយសំខាន់គឺបើជានៅចុងក្រោយជនជាប់ចោទគាត់ទទួលមរណភាពយ៉ាងណាក៏ដោយគឺយើងត្រូវតែឲ្យធ្វើឡើងនៅដំណើរការមួយដែលមានលក្ខណៈសមស្របចោទប្រកាន់ទៅលើបទចោទទាំងឡាយដែលមានលក្ខណៈធ្ងន់ធ្ងរប្រឆាំងនឹងគាត់ទាំងអស់នោះ I think the biggest problem is that it started 30 years after the crimes were committed. But it's important for the Cambodian people that process of accountability has started and continued until the point, certainly in relation to Ieng Sary, where it couldn't continue any longer. បាទដូច្នេះហើយវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ដែលសម្រាប់ប្រជាជនកម្ពុជាយើងត្រូវតែចាប់តាមដំណើរការត្រឹមត្រូវដើម្បីចាប់ឲ្យមានការទទួលខុសត្រូវហើយយើងទោះបីជាដំណើរការនៅចុងក្រោយដូចតែករណីនេះលោកនាងសេរីគាត់ទទួលមកអាភិបដោយក៏យើងបានធ្វើដំណើរការឲ្យមានការទទួលខុសត្រូវនេះត្រឹមត្រូវតាមនីតិវិធី បាទឥឡូវលោកជំទាវហើយនឹងលោកវិទ្យាគាត់ទទួលយកមកសំណួរទៀតហើយនៅសល់សំណួរទាំងណាខ្ញុំនៅ relax ហើយនឹងកាត់សារអាចឆ្លើយបន្តបាន So I would like to inform all the press that the co-prosecutor will take one last question, and after that, last and I will be responsible for answering the rest. សូមជឿលោកខ្ញុំកាយមុនមកពីជួបអលីសេរីខ្ញុំមានសំណួរថាការកាត់ទោសនេះគឺថាកាត់តាំងពីជនជាប់ចោទរបស់ខ្ញុំអត់ស្លាប់ដាក់ហើយអស់លោកស្រីបានរក្សាថានេះជាសេចក្តីតំណែងមួយរបស់សាលាផ្នែករបស់ទូតសាលាខ្មែរ
ta chụp chụp tham thì cả mùi là ba chụp dùng cắt tôm một lúc chụp chụp cao tăng thì được hút hoặc slap được slap bạn nói hay chọn cắt tôm đứng đại tham nên choเป็นตัวรัฐนาที่จะใส่ก็slap ตามสภาพกรรมนี้ดูเช็คcho mình như sử dụng hạt tài ở lưu xây dựng là những cái này là bỏ là được này om thì là caในการที่ได้ที่hạt tài ở lưu xây dựngจากกรมแต่ลายที่นู้นตามีวิธีสริของมีการตัดเจ็บอย่างนั้นได้คือการสลับกับจุดเก้าเป็นได้ตัวลาการหรือตอนบานนึกลังปีปอดเก้าการรำเป็นตัวอย่างนั้นพอได้ไปที่จุดการที่รอบนี้เนี่ยมันสลับมันเกิดหมายทำจุดทางใต้ตอนบ้านตัวเลยจุดติดคอมวยแต่ที่จุดเก่าๆตรงทางใต้จุดเก่าๆของแต่บ้านเพื่อเข้ากับหน้าจุดตรงกับหน้าลูกมาสมบูรณ์ Thank you for giving me the floor. I'm not asking a question. I am from OFA, Radio Free Asia. I would like to ask one question. We understand that first in the start, from the start, the accused are all surviving, and now we start the proceeding since the time they are still living, and now you know that one of them is dead. And you mentioned about the good legacy for this court that we should have the proper process concerning the principle of accountability. And until now, I would like to ask, how do judges and other judicial officers respond or think about this case? Because now we haven't found any justice for the millions of victims, and we have not found how much responsibility should be placed on the accused, and we understand that one of them is now deceased. With you answer? Okay. Yes. Okay. One more. So, here I would like to answer the question. Oh, you? I mean, when we talk about legacy, really we're talking about the end of impunity in Cambodia, where people of power commit crimes against members of the population. And the legacy is that no matter how old you are, you need to be brought to account for the allegations that have been made against you. And you need to be brought to account in a fair trial process, something that's recognised in international law and in Cambodian law. But ជាការពិតគេតំណែងនោះគឺថាយើងចង់មានន័យថាគឺថាយើងគេតំណែងនោះគឺការបញ្ចប់នៅវិតរភាពបាទន័យថាគឺយើងចាប់ទទួលទាំងឡាយដែលមានតំណែងនោះឲ្យទទួលខុសត្រូវមិនថាគាត់នឹងមានវ័យជរាដល់កម្រិតណាទេគឺយើងត្រូវចាប់មកទទួលខុសត្រូវទៅតាមរយៈការជំនុំជម្រះមួយដ៏មានភាពយុត្តិធម៌តែត្រូវបានទទួលស្គាល់ជាអន្តរជាតិនិងនៅក្នុងច្បាប់ជាតិ We can't turn back the hands of time and make these accused young again so they avoid death by natural causes. But what we can do is pursue people that have been alleged to commit these crimes until we can't, in a fair and just manner. បាទជាការពិតទៅគឺយើងមិនអាចបង្វិលពេលវេលាថយក្រោយឲ្យគាត់នឹងខ្លាយទៅជាអ្នកដែលមានវ័យក្នុងវ័យមួយទេគឺយើងមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងបានឲ្យគាត់នឹងជៀសវាងកុំប្រព្រឹត្តនៅអ្វីដែលបានកើតឡើងក្នុងខ្លួននោះទេអ្វីដែលយើងមានលទ្ធភាពធ្វើឡើងនោះគឺធ្វើការចោទប្រកាន់ទៅលើបទចោទទាំងឡាយដែលបានដាក់បន្ទុកនឹងចោទប្រកាន់ទៅលើគាត់រហូតទៅដល់ដំណាក់កាលណាមួយដែលយើងមិនមានលទ្ធភាពធ្វើឡើង And that's the legacy of this trial. That, the court will not, should not stop until full accounting can be made. បាទនេះហើយគឺជាគេដំណែងនៃការជំនុំជម្រះនោះបានន័យថាតុលាការនឹងមិនបញ្ឈប់ការជំនុំជម្រះរបស់ខ្លួននោះទេរហូតដល់មានការទទួលខុសត្រូវពេញលេញណាមួយទៅលើគាត់ទៅលើរូបជនដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវ The
Just for the sake of efficiency here, how many questions do we have right now? Okay, only, and we have the books, and we have Kate. Okay, okay. Thứ hai đương nhiên là nhé tại tôi muốn làm biết anh Can we do the 4 questions and then you just decide which one of you will address these 4 questions and rest it out? Và cái phần này đương là tôi muốn nói luôn là đây là lại thấy dưới độ hàng luôn hàng có gì next out. So we will hear all the 4 questions before the prosecutors will provide the answers. Và trong phần này dưới là xua dưới là start đầu của ai điện nhưng còn buồn lúc còn nó cứ xua start vừa hết tôi về đến thôi giờ đây chưa căng thẳng nhất sau được đây rồi. So we can start without one. សូមជួយនិយាយមីក្រូផងខ្ញុំប្រាប់សាច់ផ្ទាល់នេះគឺតាមរយៈ CNC និងទូទៅបាយ័នសូមការនិយាយការមីក្រូបាទ I would like you to speak into microphone because now we have a live conference through CNC and by on TV. បាទខ្ញុំអនុញ្ញាតមកពីទូទៅបាយ័នខ្ញុំជម្រាបសួរបញ្ជាក់ទៅចំណាយលោកស្រីអែនតិចដោយសារថាការស្លាប់របស់ជនជាប់ចោទយើងសេរីគឺជាគំរូមួយដូច្នេះតើខាងតុលាការមានការពិនិត្យជាពិសេសទេទៅលើនីតិវិធីដើម្បីពង្រឹងសវនកម្មដោយសារថានៅក្នុងជំនុំរឿងចូលទៅពីនោះជនដែលជនជាប់ចោទតែនៅរស់នោះក៏មានសកម្មភាពដែលចាត់វិធានការ I am Moni from Bayuan TV, Bayuan Press. I would like to direct the question to Mr. Smith. You mentioned about the death of the accused, and it is very important about this case. So I would like to know whether there is any further consideration concerning the expediting of the process, because now you can see that one of the accused already deceased. But in the two small company of the Afghanistan community, we don't see the Sahara and the big but time spark cứ nghe trong song side để slap tới cứ mình biênการchoการที่เตะตาสหรัฐเนี่ยมีการคุยกับเราที่ทางtrong song side đểนั้นsau đóก็mình vô cùngรู้ตามเนี่ยđể slap tớiคือก็mình សហការជាមួយនឹងសាលាក្តីដោយស្រាប់ទៅនាំយកនូវភាពស្អាតស្អំគ្នាចូលទៅជាមួយនោះ My name is Ieng. I am from Amsterdam. I would like to ask the co-prosecutors concerning the death of the accused. I would like to know whether there are any concerns and worries from the co-prosecutors, because you can see that perhaps some other accused will follow suit. These accused, they will keep mum, they will not respond to any charges, or they will remain silent, and they will bring to that they remain innocent. ខ្ញុំទៅលើពីវិទ្យាការអន្តរជាតិសំណួរនោះសម្រាប់លោកជំទាវសាស្ត្រីថាតើលោកជំទាវអាចបញ្ជាក់បានទេការបាត់បង់របស់ការបាត់បង់ជីវិតរបស់លោកសេរីអាចធ្វើឲ្យវាបាត់បង់ព័ត៌មានធំប៉ុណ្ណាច្រើនប៉ុណ្ណាក្នុងជំនាញសូស៊ីទីបាទ I am Dilut. I am from OFE, and I would like to direct a question to Her Excellency Ieng concerning the death of this accused. I would like to know how much information that we have lost because of the death of the accused. Yeah, hi, I'm Kate Bartlett from Cambodia Daily. So we have 2 of the 4 original accused only now remaining, and one of them, Chia, has been in and out of this hospital himself recently. We have strikes at the court, a huge lack of funding. The government has said that cases 3 and 4 will never see the light of day. This is looking like a failure, except for Doik, and in essence the verdict of this case for either Houston Khan or Chia. What has this court achieved? Thank you. But Cambodia Daily, cái Cambodia Daily, nhưng tòa án cao cứ cùng công lại thực tiễn trong những bài nhà quạt thải cả ở những nơi đó là vì đồng bố nhưng trong cho hỗ trợ đó đúng không? Là nó cứ những cái ngành lên sau là vì đầu tiên hai người lúc cái thằng lúc chia từ tay trong chúng ta trong một tí bé cái mày đi
ហើយដោយសារបញ្ហាហ្នឹងរដ្ឋាភិបាលក៏បានលើកឡើងថាចំពោះសំណងរឿង0300នេះគឺនឹងមិនឲ្យដំណើរការនេះបន្តទៅមុខនោះទេហើយយើងឃើញនៅពេលបច្ចុប្បន្នគឺការជំនុំជម្រះចាប់សពគ្រប់មានតែលើករណីដូចតែមួយតែប៉ុណ្ណោះតើយកយ៉ាងណាដែរលើករណី Yes, thank you for the question. I have heard 4 questions from the press, and I will be answering question number 2 and number 3. And I understand that question number 1 is referred to Bill Smith, and I will leave question number 4 to Mr. Bill Smith too. ចំពោះសំណួរដែលលោកជឿមកពីខាងអក្សរណិតតែលោកបញ្ជាក់ថាការស្លាប់របស់លោកសេរីហ្នឹងនាំឲ្យការជួយបណ្ដឹងត្រូវរលត់បណ្ដឹងណានេះជាលោកដែលបានយល់ឃើញថាហើយថាអ្នកដែលនៅរស់ខាងក្រៅគាត់នឹងយកទៅតាមដោយមិនសហការខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ចេះបញ្ហានេះការស្លាប់របស់ជនជាប់ចោទវាជាបញ្ហាមួយអាស្រ័យទៅលើសុខភាពទៅលើអាយុរបស់គាត់នៅវ័យចំណាស់របស់គាត់ការស្លាប់ដូច្នេះយើងអត់អាចធ្វើឲ្យបានទេប៉ុន្តែអ្វីដែលលោកលើកឡើងថាអ្នកដែលនៅរស់យកគំរូតាមដល់របៀបណានេះតែយើងស្វែងយល់ថាគាត់យកគំរូរបៀបណាដល់នឹងសហការសួរថាការមិនសហការរបស់គាត់ទោះបីការមិនសហការរបស់គាត់ជាមួយនឹងតុលាការក៏តុលាការនឹងមានវិធីផ្សេងៗដើម្បីរកស្វែងរកបន្ទុកដាក់ទៅលើគាត់ក្នុងការកាត់ក្តីដែរ Thank you. Now I would like to answer the question from Mr. Ieng, Mr. Ieng from the Accra Net. You mentioned about the case that when the accused is dead and then the proceeding will be extinguished. So, and then you also mentioned that other accused will follow the case of Mr. Sary. They will remain silent and will not cooperate with the court. Actually, I would like to inform you that although the accused does not cooperate with the court still have other processes, procedure or measure to find them accountable for the crime alleged. សាធារណជនក៏ដូចជាអ្នកប្រសាជាតិអន្តរជាតិបានដឹងហើយតាំងពីដំណាក់កាលដំបូងនៃការបើកសាលាការក៏ដូចជាការបើកការស៊ើបអង្កេតមានជនជាប់ចោទជនសង្ស័យណាមួយដែលគាត់ឆ្លើយសារភាពដល់អ្វីដែលគាត់បានធ្វើទេ And the public is well aware that since the beginning of this court and since the beginning of the investigation, no one of the accused confessed to the crime charge. ទោះបីគាត់មិនទាន់ស្លាប់ក៏ដោយក៏គាត់មិនតែឆ្លើយសារភាពនៅអ្វីដែលគាត់បានធ្វើដែរហើយជាពិសេសករណី001គឺការជាđiềuហាត់ដូចនេះគាត់បានទទួលស្គាល់នៅអង្គហេតុកើតឡើងមែនប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់មិនមែនជាអ្នកទទួលខុសត្រូវនេះជាចម្លើយរបស់គាត់ដែលឆ្លើយចំពោះមុខតុលាការ I understand that they are now surviving. The accused, some of them are surviving, but they do not cooperate with the court. Only one case, which is case 001 concerning Kang Ieng Alasgut. Kang Ieng Alasgut admits to some certain facts, but he just put the blame, or he said that he is not responsible for the crimes that happened before the court. ទោះបីគាត់មិនឆ្លើយសារភាពប៉ុន្តែយើងតំណាងឲ្យការិយាល័យសហគ្រាសណាថាមានតួនាទីបង្ហាញគាត់តាមដើម្បីបញ្ជាក់អំពីវិរុទ្ធភាពជនជាប់ចោទទាំងនោះថាគាត់ពិតជាបានប្រព្រឹត្តអំពើនេះមែនហើយឲ្យតុលាការអន្តរាគមន៍គាត់នៅទីចុងក្រោយបំផុតការនិយាយហាត់ទុតត្រូវបានសាលាដំបងដាក់ដល់មានទោស35ឆ្នាំប៉ុន្តែនៅសេចក្តីសម្រេចចុងក្រោយគឺថាត្រូវបានតុលាការកំពូលដោយសារសហវិញ្ញាណមានការដឹងសារទុកទៅតុលាការកំពូលបានសម្រេចអន្តរាគមន៍គាត់រហូតអស់មួយជីវិត
Actually, we understand that the first case he is not, he does not fully cooperate with the court. We, the co-prosecutors, still have the burden of proof to show that, to show the guilt of the accused concerning the crime charged. And then we will ask the court to decide, to consider and decide. And as you are already aware, Mr. Kangiyo was first convicted to 35 years in prison by the trial chamber, and then we, the co-prosecutor, are not satisfied with the conviction, so we appeal to the Supreme Court chamber, and then the Supreme Court chamber decide to convict Kangiyo to life imprisonment. ដូច្នេះការស្លាប់របស់លោកអៀងសេរីមិនពាក់ព័ន្ធនឹងការដែលអ្នកដែលនៅរស់មិនសហការជាមួយតុលាការទេ So I don't think that the death of Mr. Ieng Sary, I think that the death of Mr. Ieng Sary has nothing to do with the cooperation of other co-accused. ទោះបីលោកអៀងសេរីស្លាប់ហើយក៏ដោយក៏សាលាដីខ្មែរក្រហមនៅតែដំណើរការទៅលើជនចំចោទពីផ្សេងទៀតដែលយើងកំពុងតែដំណើរការសប្តាហ៍នេះ Although we understand that now Ieng Sary is deceased, we still carry on our proceeding against the two other co-accused, and the proceeding is now continuing. សំណួរមួយទៀតទាក់ទងខាងរដ្ឋាភិបាលបារាំងដែលសួរទាក់ទងនឹងការបាត់បង់ជីវិតរបស់លោកអៀងសេរីដែលនាំឲ្យមានការបាត់បង់នៅព័ត៌មាននានាទាក់ទងនឹងការសម្ដែងនៅក្នុងសំណុំរឿងរបស់លោក And I would like now to answer the question from the OFD press officers. He asked how much information has been lost when Mr. Ieng Sary is dead. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាការស្លាប់បាត់បង់លោកអៀងសេរីនេះជាដំណាក់កាលជំនុំជម្រះមិនមែនដំណាក់កាលប្រមូលភស្តុតាងទេដូច្នេះការស៊ើបអង្កេតបឋមត្រូវបានបញ្ចប់ការស៊ើបប្រមូលភស្តុតាងត្រូវបានបញ្ចប់នៅតែសួរតែដល់នឹងចេញសារក្រមតែប៉ុណ្ណោះ Actually, Mr. Ieng Sary is deceased in the process of trial. He is not deceased in the initial stage of the investigation or in any stage of collecting evidence and information. So that we have all collected other evidence and information. ដូច្នេះខ្ញុំយល់ថាអ្វីដែលប្រមូលបានទៅជាសហក្រមស៊ើបអង្កេតជូនរឿងទៅជំនុំរះគិតថាវាមានភស្តុតាងគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ដល់ទីតូនរបស់យើងទៅហើយដូច្នេះព័ត៌មានទាំងនេះគឺមិនមានការបាត់បង់ឡើយ So we understand that every information has been collected by the co-investigating judges, and this information has been referred to trial. So we don't think that information has been lost. នេះជាអ្វីដែលខ្ញុំឆ្លើយនៅសំណួរពីបានមិនហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំសូមឲ្យលោកវិទ្យាស្មីជាសាធារណរដ្ឋអន្តរជាតិឆ្លើយនៅសំណួរទីផ្សេងទៀត So I think I have answered to the two questions, and I will leave the other two questions to Bill Smith to answer. Thank you. I think I might answer the more difficult one first. That's Pete Barber's question. Quite a compound question with a few factors in it. But look, I think the court, it is fair to say the court is going through difficult times. បាទខ្ញុំសូមឆ្លើយសំណួរទី1អាសិនដែលមកពីមកពីខេត្តពី Cambodia ហើយវាជាសំណួរមួយដែលពិបាកនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះតុលាការកំពុងតែជួបប្រឈមនឹងបញ្ហាលំបាកច្រើន When national staff are not getting paid, គឺយើងឃើញថាការលំបាកនោះដោយសារតែបុគ្គលិកជាតិនេះមិនទាន់បានទទួលនៅប្រាក់ខែរបស់ខ្លួននៅឡើយទេ when an accused dies just before the end of the trial, មួយទៀតនោះគឺថាដោយយើងឃើញហើយជនជាប់ចោទគាត់ទទួលមរណភាពមុនពេលការបញ្ចប់ការជំនុំជម្រះបានចប់ទៅ and when there have been difficulties in proceeding with case files 3 and 4, I think it is fair to say the court has endured a complicated process. បាទជាការពិតមួយជាងនោះបើសិនយើងនិយាយអំពីការលំបាកពាក់ព័ន្ធនឹងសំណុំរឿង001
ส่งไปส่งผลก็คือทางวิทยาจำนวนผู้ใดตรงนั้นในยังไงดีทางตลาดการคงจะชุมนุมอย่างชมการบ้านและโครงการสังเกตระบบผู้เลยลงในปีนี้ But just isolating the fact that Ieng Sary died today, I don't think that can be considered a failure. ก็บรรดายังผมก็ต้องตีโมนักที่ระบอบโลกเองแต่ที่ตุ้มไปยังก็จะตุ้มโมนักที่ไปร้อยมันแม้ทางตลาดการที่ประเทศอยู่ที่ I think it's important for international criminal justice and national justice that people understand that no matter how old you are, and if there are serious allegations against you in relation to criminal behaviour, you should be brought to account in a fair trial process. ដូច្នេះវាមានសារៈសំខាន់ណាស់នៅក្នុងប្រព័ន្ធនៃការស្វែងរកយុត្តិធម៌ក្នុងប្រព័ន្ធទាំងជាតិអន្តរជាតិនោះគឺថាមិនថាអ្នកឯងបុគ្គលណាមួយនោះមានវ័យចាស់ប៉ុណ្ណាទេអ្នកត្រូវតែទទួលខុសត្រូវចំពោះការចោទប្រកាន់ខ្លួនបុគ្គលណាមួយដែលបានប្រព្រឹត្តឡើងជាពិសេសចំពោះអំពើរបស់ខ្លួនដែលបានប្រព្រឹត្ត It's just unfortunate the trial started 25 years later, but for many people, at least they have started. បាទយើងមើលទៅវាជារឿងមួយសោកស្ដាយអសោកដែរដែលថាតុលាការនេះវាចាប់ដើមក្រោយរយៈពេល20ឆ្នាំ25ឆ្នាំមកហើយក៏ប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយដំណើរការតុលាការនេះវាហាក់ដូចជាឲ្យប្រជាជនឬអ្នកផ្សេងទៀតចាប់ដើមនៅជីវិតរបស់ខ្លួនឡើងវិញដូច្នោះឯង I remember when the court first began, people said they would never agree, Cambodians and United Nations judges would never agree on the internal rules so the procedure or the process could go ahead. ខ្ញុំនៅចាំថាតាំងពីដំបូងពេលដែលតុលាការនេះចាប់ផ្ដើមនោះគឺមានការលើកឡើងថារដ្ឋាភិបាលកម្ពុជារួមជាមួយនឹងអង្គការសហប្រជាជាតិនោះគឺបានបញ្ជាក់ថាគឺប្រហែលជាមិនអាចមានតុលាការនេះទេដោយសារតែចៅក្រមនៅក្រៅមកគេឃើញថាចៅក្រមនោះគឺដូចជាមិនមានការឯកភាពគ្នាទៅលើវិធានផ្ទៃក្នុងហើយគេគិតថាដំណើរការរបស់តុលាការនេះគឺមិនអាចចាប់ដើមអ្វីដែលខ្ញុំចាំពីដំបូង And after failure in the first plenary, at the next one they agreed and the court went ahead. ប៉ុន្តែក្រោយមកទោះបីជានៅក្នុងកិច្ចប្រជុំពេញអង្គលើកទី1មានការមិនចុះសម្រុងគ្នាមិនបានឯកភាពលើវិធានផ្ទៃក្នុងក៏ដោយប៉ុន្តែនៅពេលក្រោយប្រជុំពេញអង្គនៅពេលក្រោយមកនោះគឺថាមានការសម្រេចឯកច្ឆន្ទអនុម័តលើវិធានផ្ទៃក្នុងហើយដំណើរការនេះបានចាប់ផ្ដើម And I remember when people said none of the 4 senior leaders would ever be arrested once the indictments were issued, or the arrest warrants were issued, and they were. ហើយប្រហែលជាលោកស្រីក៏ចាំដែរថាគេលើកឡើងថាប្រហែលជាមានដំណងជាប់ខ្លួននោះមិនត្រូវបានចាប់ខ្លួនទេទោះបីជាមានដីកាបង្គាប់ឲ្យចាប់ខ្លួនក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែយើងឃើញថាមានការចាប់ខ្លួនបង្គាប់ឲ្យមកទីនេះ And I remember people saying that they would never be able to finish a trial at the ECCC, and they did. ហើយក៏មានមតិសាធារណជនលើកឡើងផ្សេងទៀតថាការជំនុំជម្រះនេះនឹងមិនអាចបញ្ចប់ទេក៏ប៉ុន្តែដូចតែលោកស្រីបានជម្រាបហើយថាយើងបានបញ្ចប់ហើយមួយករណី And I remember statements being made about cases files 3 and 4 not going ahead, and they let an international judge in to investigate those cases. ហើយយើងឃើញមានការលើកឡើងថាសំណុំរឿង0304នោះក៏មិនអាចដំណើរការទៅមុខទៀតដែរក៏ប៉ុន្តែនៅពេលនេះយើងឃើញហើយមានចៅក្រមស៊ើបអង្កេតខាងសហជីវចូលមកហើយកំពុងតែដឹកនាំការស៊ើបអង្កេតបន្តទៀត We've had problems with national funds before, never as extreme as this, but some donor has come in and pitched in and said it would be a shame, a tragic shame, if at the 11th hour this process is stopped. បាទយើងដឹងហើយថាបញ្ហាของវត្តថាវិការនេះការពីមុនក៏ធ្លាប់ជួបប្រទះដែរក៏តែការពីមុនវាមិនមានសភាពធ្ងន់ធ្ងរដូចពេលបច្ចុប្បន្នក៏ប៉ុន្តែម្ចាស់ជំនួយមួយចំនួនបានលើកឡើងថាវាជាការអាម៉ាស់ណាស់ក៏សិនបើឲ្យតុលាការនេះបរាជ័យក្នុងរយៈពេល11ម៉ោងដោយសារបញ្ហានេះ So somehow when things have seemed in the past to look like failures, they have been able to become successes. ក៏ប៉ុន្តែថាជាលោកស្រីអាចយល់ឃើញថានៅពេលដែលមានការលើកឡើងរឿងរ៉ាវទាំងឡាយថាតុលាការនេះនឹងបរាជ័យក៏ប៉ុន្តែបែរជាការបរាជ័យនោះតែជាជោគជ័យទៅវិញ
and certainly we are confident in the prosecution office, that a political will from the Cambodian government and the United Nations will pull through this and start paying national wages, and the cases will continue. People will see a fair trial process, and maybe, just maybe, we'll get to the end. បាទដូច្នេះខាងការិយាល័យថាវិញ្ញាមានជំនួយជឿជាក់យ៉ាងមុតមមថាខាងទាំងនយោបាយនិងខាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជារួមជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលជាតិនិងបង្ហាញខាងទាំងនយោបាយធ្វើការចូលរួមគ្នាសហការដល់ជូនថវិកាបខែជូនទៅដល់បុគ្គលិកជាតិដើម្បីជំរុញឲ្យដំណើរការជំនួយនេះបន្តទៅមុខដោយមានភាពយុត្តិធម៌ And people at the court are working tirelessly to try and make this happen, so that 6 months from now, or 1 year from now, the court will start to look like a real success. ហើយយើងបាននឹងជ្រាបហើយថាបុគ្គលិកមន្ត្រីទាំងឡាយនៅក្នុងតុលាការនោះគឺបានខិតខំប្រឹងប្រែងអស់ពីកម្លាំងចិត្តនិងកម្លាំងកាយធ្វើការរួមគ្នាដើម្បីឲ្យតុលាការនេះជំរុញនឹងការឡើងដល់ជោគជ័យហើយក្នុងរយៈពេល6ខែទៅ1ឆ្នាំទៀតយើងនឹងឃើញទាំងអស់គ្នាហើយថាដោយសារការប្រឹងប្រែងរបស់នេះហើយតុលាការនេះនឹងឃើញនូវភាពជោគជ័យដ៏ពិតប្រាកដជាក់ស្ដែងសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នា But we are going to do this. ប៉ុន្តែដោយតែខ្ញុំជម្រាបចឹងនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងកំពុងតែជួបស្ថានភាពបាក់បាក់ច្រើននៅក្នុងទីនោះ And just to answer the last question from the gentleman from Ieng TV, no, you are correct. The prosecution, the trial chamber, and the parties are very much looking at trying to expedite this process, and hopefully this case could finish in the next 4 or 5 months. That's what we would like to see. That's what we'll be putting forward to the chamber, and it's clear that the chamber has these concerns in mind and are scheduling in a way to be able to get to the end of this trial. បាទហើយខ្ញុំមកឆ្លើយតបសូមឆ្លើយតបនឹងចំនួនចុងក្រោយតែសួរដល់បុគ្គលិកមកពីទូតបាយ័នជាការពិតទៅខាងការិយាល័យអភិញ្ញាអង្គជំនុំជម្រះរួមទាំងទីទីទាំងអស់នេះកំពុងតែចូលរួមព្រមតែយ៉ាងណាជំនាញកិច្ចដំណើរការនៃទីនេះឲ្យបានលឿនអត់ប្រហែលជាដំណើរការកិច្ចដំណើរការនៃទីនេះគឺអាចនឹងបញ្ចប់នៅក្នុងរយៈពេល4ទៅ5ខែខាងមុខនេះហើយនៅពេលនោះគឺយើងនឹងឃើញទាំងអស់គ្នានៅពេលនេះគឺថាអង្គជំនុំជម្រះក៏មានការគិតគូរទៅលើបញ្ហានេះដែរគឺព្យាយាមខំប្រឹងរៀបចំការវិភាគសម្រាប់សកម្មភាពឲ្យបានត្រឹមត្រូវនិងឲ្យបានជោគជ័យទៅតាមពេលវេលាដែលបានកំណត់ Và thank you, Bill Smith, ở quân đội Bình Tiêu chỉ liên tại ban chủ luôn trongการphơi phẳng sự sai in Thái Ninh. You have more question? You can. We finish with the procedure, but we still to answer to your question last and last. It's okay for one question. Go up the body. So has the body payment? We're on its way to that. ខ្ញុំមកសូមសួរពីសាកសពតើសាកសពនេះគឺបានបញ្ជូនទៅក្រុមគ្រួសារទៅបៃលិនឬក៏ទៅណាដែរសូមជួយបានចម្លើយ Last and short is slowly come. That's the answer to the question. The process is such that once the prosecutors have concluded their inquiries, the body is being handed over to the family, and it's the family who determines where the body will go. The court has no role to play in that. បាទខ្ញុំសូមជម្រាបថានៅពេលដែលយើងនៅពេលដែលថាសញ្ញានឹងតុលាការបានធ្វើការកំណត់សម្ដេចធ្វើការងាររបស់ខ្លួនចប់ទៅលើមរណភាពនេះហើយថាយើងធ្វើសាកសពនេះជូនទៅដល់ក្រុមគ្រួសារសពដូច្នេះវាអាស្រ័យទៅលើក្រុមគ្រួសារសពថាតើគាត់នឹងបញ្ជូនសាកសពនិងយកសាកសពទៅកន្លែងណាគឺជាសិទ្ធិរបស់គាត់យើងចាប់ទូនាទីទៅពេលដែលយើងបានបញ្ចប់ការសិទ្ធិទេឬក៏ធ្វើការងាររបស់យើងព្រឹកមិញនេះ Where was it going when you saw it leaving? Sorry, where was it on its way to there? The body has been handed over to the family, and that's what we can say to you. គាត់សួរថាតាមពីទៅណាគាត់ចង់ទៅទេទៅតាមទីណាតែតាមទីនេះគាត់ថាអត់ទៅទេគ្រូសាគាត់ទៅព្រឹកសាកសពហើយអញ្ចឹងស្រាយទៅគាត់ទៅណាហ្នឹងគឺរឿងគាត់ Và sau một phút nữa trong sự sai của Ieng thì phần họ phải chọn về nick để đầu tiên còn phía tôi có cả đi bật toan và bọn lồng dây để tôi đầu tiếp thì xem sau một phút để làm từ từ lúc phải ở quân lồng điều chiều liên ở quân lồng biên fit ở quân làm tổ chức ở quân lồng
cô là để làm chủ bộ ra rồi mà thực hiện còn cái gì khác thì chúng làm đầu sân để cả ra bên trên là bên ngoài tàu của mà quân sống nhiều điểm. Thank you now we come to our press conference. Thank you to all participants here. My name is Ieng.